Hello everyone, jotorno lam shogui teisa ani channel o kotal video o khakhayo ni rok joto kaha korong tongbai na angbo kaha korong kheno senani awa seri tongmani ni rok numa khana mo puila to sinaro niyomo to senao hingke piyes rok no seri doglama rogoi chati ma sobo haide bon pore ang awa bora ro songo ha awa ser tongmani hothat sa ani sori tamang ang nije samaliya kahamage seri tongmani hinrok bo nuk tongkhana anga amra songoi ordek seri okni seri sipaila ha hingke aboni bo sake kisa kosto nung tongo hingke palmaliya ang tamang wngkha nirok nungnai nai tongdi choya khani vlog no hingke baksa bukso sai tongbaila ha non tete de nungnai ha so kwbwi de tete nungnai ha pho hayungnai pho haya ang infro hingke tonok no ang sanai no tamani hingke ani joto choloi tongmani no ang norok bai share khaio kisa misa time ro maya angkhe to khaimai ang haifano ang je mansak norok bai ani je live cholaimani amo share khai tongo hingke kwbwi bo hayung pro hingke nirok khananai so naidi ani hothat ke bp belai low ongjak hingke ang toma wngkha purple simaliya bokrok mihinggo kwbangma makaba o ako ongtong khe lungoi paiso ulo ke hingke lungmani asuk tungflama kotongma jorao se ang kombol bwsago rowoi si kwchangmani bangui risu chungoi ma tongsio hingke nirok wasogoi naikhe bwswk doro ongtong khana hothat sibobo hingke last o hingke ang nago sojja ongliya hospital o se admit ma ang siyo norok nukkhana naidi ang asuk video clips rok tongna maliya hingke asuk gorokma o ba bahai video rok khai tongma sinai hingke finally 3 days ni pore o ang nogo sokphaila ha saltha hortha ma tongla ha hospital o tungmani tabo hingke kolotui chop ching tongsi hingke bokrok mihinggo nero ani mwkhang nugui bo si tong khana je ani bwsak asuk kwrak ongya hingke ang chawo nungo thikna kaham chawai tong bahai ani asuk pressure low ongkha ang asuk sa samaliya ano nugui koisa borok si pressure asuk low ongnai rokhi wasung maya singnai hingke kotungma jora tongmani shanti kwrwi hingke oro fridge o mofol kaisa dajak tong hingke ora khakjak bono kisa chagra nai hi rawani nai tongmani dabo da chungshu twsthangliya hingke mofol bo okni kotorma si hingke ba hingke ulo khe rawoi ani sago asuk pha kwrwi kharok wasungma tongsio hingke ang saichung koisa kwrwi chawani nai tongmani chinog ni ani bwsai bodo biyani luk basa phai kosai tlang thangbai kwbangma ang bole bwsa khe rawoi chanai hing tongmani si bo tlang thangnai oro jagani o basa sirok oro salkasro akrok tongbai hingke ba tui tuku phaiwi kosai tlang thangbai kwbangma khe ang chikon khe rai tongmani hingke so saichung bo chela jathokyano hingke ang rai tongmano bo tlang thanga da hingke asuk omo hai kotungma jorao kebo nog ni ta nok khobai di ang kisa goria mela tei sena mela rok ni yang oro kisa dogan rok akrok romani bangui kisa porishram kisa kosto hai ongkula ha hingke bon bangui si ani sole asuk omo komjor ni bangui asuk yas mane bwsago asuk man tama sasnai bono bwsago asuk mane samung no twuibar maliya de hosnai bo hai wngoi thangsa ani bwsak ra noroi thangoi ani rogi mane lungmani hai thanga ta ataba hingke norok puila omonsi sikang bosor kaya khoti 5-6 mas sairok naina afro bo haino ani lungoi ang 5 din si hospital o klaijak hingke norok to ang afro bo norok nukha ang video rok maya phano kisa roi tongo ang ani pressure low ongmani bangui si kisa hingke bwsak kosto ongoi phaio ani hingke tabuk to ang sustho kaha nung phila ha so nirok video kwdwngma gap nugliya ang bo haino lungjak hingke ba bahai rosina hairina hingke boni bangui khalogui nai tongdi jengmani to wnglaila ha hingke tabuk to nogo no sokphaijak ang mofol chawai son shanti kwrwi tungmani hingke tabo hingke ani kaisa parcel phaio do sokphaio hingke naigra ang mano khaijak box paila ha hingke sombo wasok naimani ani sleeveless hai asuk chikon tongya kisa ta hingke yak koso kaisa frock order khaimani nai tungfla manjora hi tong palmaya ble bon bangui
ri songjani rok haphar thakjak tong siyo hingke kaisa meso o namani rok naidi bahai ungjak naithokjak yamani price hingke 362 hingke ri to kaham mano roi naimani rile kaham mano asok haiya rok wngya ta hingke ang meso o besibak nammani asok haiya rok khe ma thaya ang waisa panani rok bai ang asok online shopping khaima rok share khaijak tabo hingke masok tongo norok no ang jephamani online shopping khaikhe norok bai share khainai rok no phunuknai hi hingke paini sengmo norok nukma khana bahai asok to design kwrwi choi nailengni dongmo tabo just simple chimo ang bazar rogo thangfru rogo akorgo chukjaknai rok tumflama ri rok chungmaliya kisa halka ri mapai sinai hi namani hingke norok naidi ang choinaiha bwsai yang lok nahai ma tongsiyo hingke na langka hinsi kutukjak nai hingke ba hingke bo ang ri namani naono ang ri rok hajakla hingke ang loop asok samlok maya ri rok no hingke hajakla hingke na naija aboni bagui bwsaini yang bar mana ho kirumani tabo nukjak hingke na langka hajaknai hingke tabo tebsa hoi rokno hingke bo siya ulo ang sangni thangha pari rok phano kari chung hingke bo asok siya so asok stong video next video malai ni tata jotono kaha tongbai.